Witam. Otóż dzisiaj, w tym momencie, docent W będzie ogłaszał wyniki konkursu. Jury, które wybierało zwycięską pracę, obradowało w składzie Jo, czyli Mikołaj, docentowa Zbigniew Wodecki oraz Iwona Pawlowicz. Myślę, że grono to jest wystarczająco obiektywne, aby nikt nie podejrzewał, iż zaszła tu jakaś korupcja. A więc nie owijając zbytnio w bawełnę, które wideo przypadło najbardziej zacnemu gronu do gustu. Nie było łatwo, wyodrębniliśmy na końcu dwa filmy. Nasze serca i dusze walczyły w zaciętym boju pomiędzy tym, kogo nagrodzić, a można nagrodzić tylko jednego. Nie było to łatwe. A wybraliśmy Dziękuję, panie Hitchcock, pana rady zawsze sceniłem. Wybraliśmy użytkownika Wokeja 66. A więc tak, emocje opadły. Generalnie przechodząc do rzeczy, użytkownik ten, jak zorientowałem się już po obejrzeniu tego wideo, jest modem na moim czacie. Oczywiście w tym momencie pojawiają się setki tysięcy milionów, jak była ta duża liczba Googlepleksów, teorii spiskowych, że wybieram sobie moich znajomków i to jest korupcja i sprzedajmy. Chciałem tam w ogóle wziąć moją mamę, ale mi powiedzieli, że nie. No, ale generalnie tak. Co mi się spodobało, właściwie ciepnę sobie te wideo, bo ja mam pamięć trochę jak ryba, znaczy pamiętam dobrze ino przez 5 sekund. Co mi się spodobało w tym wideo? Rzeczowe. Generalnie uderza w to, co chciałem usłyszeć. W przeciwieństwie do co po niektórych, albowiem no były filmy dobre, jak na przykład te od Zinera, no to jest film generalnie dobry jakościowo, technicznie, no ale to tak jakby nie jest to, co ja chciałem, no. Ja chciałem odpowiedzieć na to, która część Crysisa najbardziej się podobała i czemu, a to jest zapowiedź Crysisa 3. Więc no bardzo dobre wideo, generalnie polecam bardzo kanał użytkownika Zinera. Jest bardzo fajny, ale no to się nie łączy z tematem. Ale powracając do tego zwycięskiego filmu, jeszcze raz. Film jest rzeczowy, odpowiada dokładnie na to pytanie, jakie chciałem. Odpowiada w rzeczowy, treściwy sposób. Wykonany jest... Wiadomo, ja nie zwracałem uwagi na to, w jakiej wideo są jakości, by to było niesprawiedliwe. Ja generalnie w głowie każde wideo podciągałem do rozdzielczości 1080p+. Na jakość nie zwracałem uwagi, czy to na mikrofonu, czy generalnie innych. Zrobił swoje nagranie z Crysisa, nie użył żadnego trailera ściągniętego z YouTube'a czy skądś innego. To też sobie cenię. No i cóż mogę powiedzieć, generalnie filmy były fajne, wiele filmów przypadło mi do gustu. Bardzo spodobała mi się chwytająca za serce historia Karolka 12, którego serdecznie pozdrawiam, życzę powodzenia generalnie i polecam kanał też, jeżeli chcę, żeby polecać jego kanał, to też polecam. Cóż, to tyle myślę. Uważajcie na swoje portfele, dyć podpieprzam z nich tyle gelda, że niedługo będziecie musieli żebrać na chleb. Zwycięzcy gratuluję, za moment się nim skontaktuję. No i gratuluję oczywiście wszystkim, którzy wzięli udział, albowiem generalnie nie było tu filmów słabych. Były tylko mniej lub bardziej odbiegające od tematu, czyli nie tak jakby nie łączące się bezpośrednio, no nie odpowiadające na pytanie, które ja zadałem. Tak więc dziękuję pani Uwonko, panie Zbyszku, serdecznie dziękuję. Dziękuję wam wszystkim za wzięcie udziału i cóż, Wenn der Urgen